أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alif baina qulubi ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lima tuhibbu wa tardah. وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah, marilah kita kembali mentajdid, memperbaharui rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan karunia yang telah dilimpahkan ke atas kita, yang mana nikmat, karunia, demikian juga rizki yang telah dilimpahkan ke atas kita tak terhad jumlahnya. Kalau sekiranya kita nak mengira nikmat yang telah Allah bagi kepada kita, maka kita tak cukup mampu untuk mengiranya. Ya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau sekiranya kalian mencoba nak mengira, menghitung nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kalian, ya, la tuhsuha, kalian tidak akan pernah mampu untuk mengiranya. Dan satu di antara nikmat yang Allah bagi kepada kita saat ini adalah peluang atau kesempatan untuk bermuzakarah. Ya, sama-samalah kita belajar, sama-sama kita berkongsi ilmu pada malam hari ini. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga beliau dan para sahabat, keluarga baginda dan para sahabat, serta orang-orang yang akan senantiasa mengikuti jejak langkah beliau. Fa shalawatullahi wasallamu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah kita akan kembali meneruskan dan melanjutkan kajian dua kitab kita pada malam hari ini. Macam biasalah, kita mulakan dengan kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqaiqi Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Ahmad Ibn Ajibah radhiyallahu ta'ala an. Demikian juga kitab yang kedua adalah kitab Haqaiq Anit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Syeikh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihima wa ulumi syuyukhihima wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid darain. Allahumma insyaallah kita akan mulakan dengan kitab yang pertama, yaitu Mi'rajut Tasyawuf. Pada malam ini kita akan membahas tentang satu istilah, yaitu az-zikr. Ya, istilah yang ke-48 pada muka surat atau halaman 47. Kita mulakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid darain. Allahumma amin. Kita akan baca dulu satu tajuk, lepas tu kita akan terjemahkan, lepas tu barulah kita akan mensyarahkan, menjelaskan, menerangkan maksud dan pengertian daripada istilah ini. Qala radhiyallahu ta'ala an az-zikru, ya, wa huwa idza utlika yansarifu li dzikri lisan wa huwa ruknun qawiyyun fi tariqil wusul wa huwa mansyurul wilayati faman ulhima adh-dhikru faqad u'tiya al-mansyur wa man suliba adh-dhikr faqad uzil fa dhikrul 'ammati bil lisani wa dhikrul khassati bil janan wa dzikru khassatil khassati birruhi wassir wa huwa asy-syuhud wal ayan atau wal iyan fayadhkurullaha 'inda dzikri kulli syai'in wa 'ala kulli syai'in
ay ya'rifu Allah fihi. Wa huna yakhrisu al-lisanu wa yabqa kal mahbuti fi mahallil 'iyan. Allahu akbar. Wa yu'addu dhikru al-lisani fi hadzal maqami ضعفا وبطالة كما قال القائل ما إن ذكرتك إلا هم يلعنني سري وقلبي وروحي عند ذكراك حتى كأن رقيبا منك يهتف بي إياك ويحك والتذكار إياك أما ترى الحق قد لاحت شواهده وواصل الكل من معناه معناك. وقال الواسطي رحمه الله تعالى مشيرا لهذا المقام الذاكرون في ذكره أشد غفلة من الناسين لذكره. الله أكبر لأن ذكره سواه والله سبحانه وتعالى أعلم. Istilah yang ke-48 yaitu zikir. Zikir ini selalu kita dengar, kan, istilah dia. Ya. Istilah zikir ini mempunyai dua pengertian. Yang pertama, maksud dia adalah menyebut. Ya. Zikir dengan makna menyebut. Dan makna yang kedua adalah mengingati. Kebanyakan di antara kita, zikir kita setakat sebutan, dalam sebutan sahaja. Tapi hati kita lalai daripada Allah. Maknanya, kita masih lagi berada pada kisyr atau kulit-kulit daripada zikir. Adapun zikir yang sebenar ialah zikir yang telah merasuk ya, dan menembus hati dan roh kita dan telah bersebati dengan jiwa dan raga kita. Seseorang yang mana zikir itu telah masuk dan bersebati serta menyelinap masuk ke dalam jiwanya, maka kesan daripada zikir itu akan nampak pada tubuh badan dia, dan malah getaran zikir itu juga akan boleh terdengar pada tubuh badan seorang hamba yang telah sampai kepada hakikat zikir. Dan banyak dijelaskan oleh para ulama tentang beberapa golongan di kalangan para aulia, yang mana zikir yang telah bersemayam dalam jiwa mereka, telah bersebati dengan jiwa dan ruh mereka, kesan dia boleh terdengar pada tubuh badan. Pada suatu masa dulu, Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala an, seperti mana yang kita sedia maklum, bahwa Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala an di antara ulama dan golongan, termasuk golongan para aulia, yang mana beliau di antara seorang wali yang cukup wara', sangat wara', demikian juga ibadah beliau luar biasa. Di siang hari beliau senantiasa berpuasa, dan di malam hari beliau senantiasa qiyam, senantiasa melakukan ibadah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampailah pada suatu masa ada seorang murid atau khadam lah istilah kita, seorang khadam yang sedang memijat, mengurut lah, pijat-pijat macam ini. Al-Imam Nawawi yang sedang rehat. Dan Al-Imam Nawawi pada masa itu memang cukup letih, dan seorang murid yang menyentuh tubuh badan beliau itu mendengar bisikan-bisikan zikir daripada hati beliau melalui tubuh badan Al-Imam Nawawi. Itu satu di antara tanda yang seorang itu telah sampai kepada kesempurnaan zikir, dan zikir itu telah bersebati dengan jiwa dia, sehingga boleh mengeluarkan suara dan getaran pada tubuh badan seorang yang telah bersebati dengan zikir. Allah. Makna zikir yang kedua adalah mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan mengingati Allah Subhanahu wa taala ini merupakan intipati daripada zikir. Adapun bila mana kita berzikir atau menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dan hati kita lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, maknanya kita masih lagi berada di luar hakikat daripada zikir itu. Oke. Beliau berkata, "Az-zikru wa huwa idza utlika yansarifu li dzikri lisan." Zikir secara umum, makna zikir ialah sebutan lisan secara umum macam itu. Bila mana kita dengar istilah zikir, ya, pada dasarnya secara umum atau pada asasnya yang dimaksud di situ adalah zikir lisan. Seperti mana yang telah
disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka rataban bi dzikrillah. Senantiasalah lisanmu senantiasa basah dengan zikir Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan zikir orang awam. Ya, orang awam macam kita lah. Dan ia merupakan rukun terpenting dalam perjalanan wusul untuk sampai kepada pengenalan akan Allah Subhanahu wa taala. Zikir ini merupakan di antara rukun yang terpenting. Jadi rukun wusul itu kan ada beberapa rukun yang kena kita tunaikan bila mana kita ingin wusul sampai kepada maqam ma'rifah. Di antaranya adalah bai'ah dan talqin. Ya, bai'ah dan talqin zikir. Yang keduanya ialah mujahadah, dan di antaranya yang ketiga adalah zikir. Ya, kena senantiasa berzikir. Surat edaran atau surat jemputan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi setiap wali. Jadi bila mana Allah Subhanahu wa taala telah menggerakkan lisan kita, apatah lagi hati kita pun telah tergerak untuk berzikir, itu bermakna bahwa Allah Subhanahu wa taala sedang menjemput kita untuk hadir dan dekat kepadanya. Untuk hadir dan dekat kepadanya. Dari mana kita boleh tahu yang zikir ini merupakan surat jemputan daripada Allah Subhanahu wa taala, atau surat undangan lah dalam bahasa Indonesia daripada Allah Subhanahu wa taala? Daripada firman Allah Subhanahu wa taala dalam beberapa ayat, di antaranya adalah dzkurukum. Ya, ingatilah aku maka aku akan mengingatimu. Maknanya zikir ini merupakan surat undangan atau surat jemputan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana Allah Subhanahu wa taala telah meringankan lisan kita untuk berzikir, demikian juga hati kita telah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka kita kena banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab itu sebagai tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala sedang menjemput kita, sedang mengundang kita, sedang mengajak kita untuk mendekat kepadanya, untuk menghampiri Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila mana kita menyia-nyiakan surat edaran itu, surat undangan itu, ada keinginan untuk berzikir dalam hati tapi kita tak mengikuti dan memperturuti keinginan untuk berzikir itu, maka seolah-olahnya surat jemputan atau surat undangan daripada Allah Subhanahu wa taala itu kita abaikan dan kita buang di tepi jalan, dan itu merupakan satu kerugian yang cukup besar dan akan menjadi sebab kehancuran dalam hidup seseorang hamba. Seperti mana yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yauma tunsa." Wa man a'rada 'an dzikri, sesiapa orang yang berpaling daripada mengingatiku. Setelah Allah mempujuk kita, setelah Allah Subhanahu wa taala melintaskan, mengilhamkan dalam jiwa kita untuk berzikir, tetapi kita tidak memperturutkan bisikan dan ajakan untuk berzikir itu, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghukum kita, sebab seolah-olah kita mengabaikan seruan dan ajakan Allah Subhanahu wa taala. Hukuman apa yang akan dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia ini? Hukuman ini adalah fa innalahu ma'isyatan dhanka. Aku telah menyediakan baginya ma'isyatan dhanka, kehidupan yang sukar, kehidupan yang terbebani, ya kan, donk, ya, yang susah, yang berat, walaupun mungkin dia kaya, walaupun mungkin dia sehat, walaupun mungkin dia tak ada seorang pun yang memusuhi dia, tetapi hati dia senantiasa risau, senantiasa panik, istilah kita sekarang, senantiasa gersang lah, hati dia itu hampa, kosong, na'udzubillah. Di akhirat pula nanti, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan di akhirat nanti kami akan menghimpun dan membangkitkan dia dalam keadaan buta. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Oleh sebab itu, bila mana ada bisikan kebaikan dalam hati kita, apatah lagi bisikan itu adalah bisikan untuk berzikir, maka kita kena terus merespon. Kita respon terus. Ya, kita sambutlah ajakan untuk berzikir itu. Walaupun kita sambut mula-mula dengan setakat lisan saja, tak ada masalah. Janji kita berzikir. Sebab berzikir dalam keadaan lalai itu lebih baik
dibandingkan tak berzikir langsung, dibandingkan tidak berzikir sama sekali. Dan mohon maaf para sahabat, ya, saya menggunakan bahasa campur-campur kayak gado-gado lah, bahasa Indonesia dan bahasa Melayu. Dan sesiapa orang yang hatinya telah diajak oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berzikir dan dia merespon ajakan itu dengan baik dan segera berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu tanda-tanda bahwa seseorang itu telah dijemput atau diundang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi wali-wali ataupun kekasih-kekasihnya. Allahu Akbar. Sesiapa yang diberi ilham untuk berzikir, maka sesungguhnya dia telah diberi surat edaran, dan siapa yang dijauhkan daripada zikir, maka sungguh dia telah diasingkan, dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak dipedulikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Maka zikir golongan awam ialah dengan lisan. Ya, dalilnya ialah sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang telah saya sebutkan tadi, la yazalu lisanuka rataban bi dzikrillah. Senantiasalah ya lisanmu basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikrul lisan. Itu adalah zikir para pemula. Golongan khas dengan hati. Ya. Bila mana zikir itu telah pun kita lakukan, senantiasa kita jaga secara berterusan, ya, maka zikir itu akan masuk dan merasuk ke dalam jiwa kita, masuk ke dalam hati, sehingga zikir yang ada di lisan itu juga akan terbisik ke dalam jiwa kita dan menggerakkan hati kita untuk senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Dalil yang menjelaskan tentang zikir hati atau zikir hati ini adalah satu di antara firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah bahwa dengan memperbanyak zikir, ya, menyebabkan hati menjadi tenang. Yang dimaksud di sini adalah zikrul qalb, zikir hati. Tingkat yang kedua. Golongan khassatul khassa, yaitu dengan ruh dan sir. Dan zikir inilah yang disebut dengan syuhud dan iyan, penyaksian dan penatapan. Maka dia akan senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala pada setiap penyebutan segala sesuatu. Allah. Seseorang bila mana telah sampai pada peringkat yang ketiga, yaitu zikir sir atau ruh. Ya Allah. Apapun nama-nama benda yang dia dengar, atau bila mana seorang menyebut sesuatu apapun juga, maka sesuatu yang didengarnya itu ya, merupakan bertukar menjadi bisikan-bisikan halus. Ya, jadi dia dengar orang cakap itu seolah-olah oleh seorang yang sedang cakap Allah, itu merasuk ke dalam zikir yang telah merasuk dalam jiwa dan menyebabkan seorang itu mampu menatap dan menyaksikan kebesaran-kebesaran manifestasi dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang menyebabkan apapun yang nampak di permukaan bumi ini, semerata bumi ini, seolah-olahnya merupakan isyarat daripada kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Macam orang yang sedang dimabuk cinta lah kan, sedang kasmaran istilah kita. Dimabuk cinta, sedang karam dalam kerinduan dan cinta kepada seorang kekasih. Maka apapun yang disaksikan, apapun yang melintas, seolah-olah semuanya adalah kekasih. Ya, mencaci memaki, cacian itu rasa seolah-olah bisikan-bisikan mesra dan halus hati dari sang kekasih. Ya, Allahu Akbar. Itulah para aulia, kehidupan mereka seperti itu. Jadi cacian dan pujian itu sama aja. Ya, cacian dan pujian sama aja. Ya, semuanya adalah bisikan dan rayuan-rayuan mesra dari sang kekasih dalam pandangan batinnya, dalam pandangan sir dan hatinya dan ruhnya. Ya. Dan atas segala sesuatu, ya, menyebut segala sesuatu pada setiap penyebutan segala sesuatu dan atas segala sesuatu.
Maksudnya, maksudnya ialah dia mengenali Allah Subhanahu wa taala dalam segala keadaan. Sama ada dalam keadaan susah, dalam keadaan senang, dalam keadaan kaya, miskin, sakit, sehat, dalam keadaan seorang diri ataupun di tengah keramaian, saat hujan, saat panas, saat lapar, saat kenyang, dia senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Kehadirannya senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ini selalunya hadir bersama Allah setakat dalam sholat aja kan. Itu pun dalam sholat kita mungkin 5% aja. 5% aja. Ya, ketika kita takbir, Allahu Akbar. Lepas itu, setelah itu ketika kita tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah. Ya, agak-agak mungkin tak sampai pun 5% mungkin dalam 1% aja. Itu pun tak sempurna lagi. 1%. Adapun para aulia sama ya, antara dalam sholat ataupun di luar sholat, hati mereka senantiasa membersamai Allah, senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu. Sama ada dalam keadaan susah, senang, demikian juga yang dalam keadaan dicoba, dicabar, ataupun dalam keadaan berlimpah kesenangan dan karunia daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ini ya, macam itulah, hati kita masih terombang-ambing oleh pertukaran dan perubahan takdir. Ya. Kita masih terombang-ambing oleh pertukaran dan perubahan takdir yang berlaku dalam kehidupan kita. Ketika mana kita susah, kita ingat Allah. Kita senang, kita lupa dengan Allah. Ya kan? Kita sakit, kita ingat Allah. Kita sembuh, lalai daripada Allah. Ya kan? Manusia yang jauh daripada Allah macam itu. Maka disinilah lisan menjadi keluh, ya, terdiam dan tercengang di dalam keadaan memandang kepada hakikat. Ketika mana seorang telah sampai kepada zikrus sir war ruh, maka lisan dia merasa keluh, tak boleh nak cakap dah, sebab tercengang, terpesona dan terkesima, serta terfana oleh keindahan dan kecantikan apa yang dilihat dan disaksikan oleh mata batin dia, daripada tajalli atau manifestasi sifat-sifat dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Saya tanyalah kepada tuan-tuan dan puan-puan, para sahabat sekalian. Bila menyebut kekasih itu dilakukan oleh seorang pecinta, ada yang boleh jawab tak? Para sahabatnya, ramai ini. Bila seseorang itu perlu menyebut nama kekasih dia, bila? Kapan seseorang itu ya harus menyebut nama kekasihnya? Ya, boleh jawab tak? Oh, tak ada yang jawab. Mana yang sudah paham dah? Kapan seseorang itu ya selalu menyebut nama kekasihnya? Kapan? Di saat apa? Ada yang boleh jawab? Ya. Kapan kita menyebut ya, nama kekasih kita? Ketika kita jauh. Kalau kita jauh, kita sering ingat, kita sering ya sebut, ya kita ungkapkan isi hati kita, saya sayang kepada kamu, saya cinta kepada kamu. Tetapi apabila kita telah bersama, ya bertatap muka, bersemuka, istilah dalam bahasa Melayu, ya, dan kita masih menyebut nama kasih kita, itu akan menimbulkan kecurigaan. Masa di hadapan kasih kita bersemuka, bergandeng tangan, kita sebut namanya, misalnya Aisyah, aku rindu kepadamu. Oh bahaya, istri kita akan curiga lah kan. Oh mungkin bukan Aisyah saya kok ini, mungkin ada Aisyah yang kedua dan ketiga mungkin. Dia akan curiga. Ya. Kalau kita sedang bersama kasih kita, apatah lagi sedang bergandengan tangan, sedang berdampingan, penyebutan dan ingatan kepada nama itu sudah nggak perlu. Karena kita sedang terfana, kita seolah-olah sedang menyatu dalam jiwa sang kekasih kita. Sehingga lisan kita akan keluh untuk menyebut ya, nama kekasih kita. Demikian juga ketika seseorang sedang menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, tenggelam dalam tajalli keagungan Allah Subhanahu wa taala, maka lidah akan menjadi keluh untuk menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, karena dia sedang tenggelam dalam rasa, ya, tenggelam dalam cita rasa kedekatan diri, ya,
kepada Allah Subhanahu wa taala ketika memandang ya kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan keagungannya. Seorang itu akan tercengang, seorang itu akan terpesona, terkesima, demikian juga ya, akan terpaku dan mungkin akan menyebabkan terpaku. Seorang yang terpaku dan terfana dalam melihat keagungan itu. Contoh ringan, contoh kecil lah. Bila mana kita tak pernah, masa-masa dulu lah, masa tahun 80-an kita masih kecil lah ya kan. Ya, pada masa itu pesawat itu mungkin setahun sekali aja kita dengar dan kita tengok daripada kejauhan pesawat terbang itu kan, pada tahun 80-an lah kan. 80-an. Ya. Masa-masa kecil dulu, kita orang yang lahir pada tahun 80-an lah kan. Bila mana ada pesawat yang lalu ke atas, melintas ke atas tuh, kita macam lupa diri lah. Lupa diri. Kita tak mengenali siapa yang ada di dekat kita itu. Sebab kita sedang terfana, kita sedang terpesona, sedang terkesima oleh keindahan sesuatu yang sebenarnya tak indah pun, tetapi kita memang tak pernah tengok benda itu, ya kan? Apatah lagi keindahan dan kesempurnaan, ya, tajalli atau manifestasi dari sifat-sifat keagungan Allah Subhanahu wa taala. Ya, melihat pesawat terbang pun kita dah boleh tercengang dah, boleh terfana, apatah lagi melihat sesuatu yang memang menjadi harapan dan dambaan setiap hati kita, yaitu menyaksikan kekasih Allah Subhanahu wa taala ya, dengan hati dan rasa kita. Zikir lisan, kata beliau, dalam keadaan ini, yaitu pada peringkat yang ketiga, zikir lisan dianggap sebagai kelemahan. Dianggap sebagai kelemahan. Seseorang yang masih terikat oleh zikir lisan dianggap sebagai kelemahan. Dan pengangguran atau kesia-siaan. Kalau seorang telah sampai kepada maqam yang ketiga itu, dan dia masih lagi menyebut Allah Subhanahu wa taala dengan dikira sebagai seorang yang lemah ma'rifahnya, sehingga dia perlu kepada sokongan daripada zikir lisan dia. Ya, macam itu. Seperti mana halnya seorang sufi berkata, ada seorang penyair dari golongan sufi yang berkata, tidaklah ketika aku menyebutmu kecuali terlintas celaan sir hati dan ruhku ketika menyebutmu. Allahu Akbar. Seorang yang telah sampai kepada makom ni, bila mana dia sebut Allah dengan lisan dia, ada celaan daripada hati dia. Kamu kenapa menyebut namaku dengan lisanmu? Apakah kamu masih lagi jauh dariku sehingga engkau perlu menyebut namaku agar engkau merasa dekat denganku? Ada celaan dalam hati. Ya. Tapi kita sebagai orang biasa yang belum sampai kepada makom tu, kita menyangka seolah-olahnya tak logik lah kan, tak masuk akal. Tapi itulah kenyataan yang berlaku di kalangan para aulia. Sehingga seakan ada pengawasan darimu ya, yang menegurku, waspada dan celakalah dirimu, sebab menyebut itu terlarang. Ya, terlarang, dicegahlah, ditegah. Ya, berzikir atau mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan lisan. Ya, cara mengingati Allah Subhanahu wa taala pada golongan ketiga ini adalah tenggelam dalam rasa kewujudan Allah Subhanahu wa taala, seolah-olah dia tidak menyaksikan kewujudan selain daripada kewujudan Allah Subhanahu wa taala melalui kebersihan cermin hatinya. Dan semua maknanya telah pun sampai serupa dan menyatu dengan maknamu. Hakikatmu maknanya, pada saat itu tak wujudlah rasa, tak nampak dah rasa kewujudan kita dan seluruh makhluk tak nampak dah. Yang nampak adalah kekasih kita. Seperti mana saya gambarkan tadi kan, saya contohkan seseorang yang sedang kasmaran di mabuk cinta. Apapun yang dia nampak seolah-olah itu adalah kekasihnya. Macam Majnun Laila kan. Majnun Laila. Allahu Akbar. Pusing-pusing kat muka pagar rumah si Laila. Dia ciumlah. Aduru dalam syair itu. Amurru ala diyari Laila, itu kan syair dia. Saya pusing-pusing ya, kat pagar rumah Laila, mencium pagar itu, sehingga pada masa itu ramai orang yang menyangka bahwa Umrul Qais ini gila. Ya, sebab mencium pagar, mencium pokok, mencium batu yang ada di hadapan rumah Laila.
Lalu masyarakat bertanya kepada Imrul Qais nih, Majnun Laila, seorang pemuda, kamu ini dah gila lah. Ya, kenapa pula pokok, pagar, tembok, batu yang ada ke hadapan rumah si Laila itu kamu cium, kamu peluk, kamu ajak dia sembang, ajak bercakap lah macam itu kan. Apa kata Majnun Laila? Mana ada? Ini bukan batu lah, ini adalah kekasihku. Pokok ini adalah kekasihku. Ya, pagar ini adalah kekasihku. Batu ini adalah kekasihku. Itulah seorang yang sedang dimabuk cinta, seorang yang sedang terlena dalam indahnya percintaan bersama sang kekasih. Dunia ini seolah-olah kalau kita sedang dimabuk cinta kepada seorang kan, dunia ini seolah-olah milik kita berdua lah kan. Orang nak cakap apapun buat tak tahu aja, tak pedulilah kalau dalam bahasa Indonesia dengan apapun penilaian orang. Itu contoh cinta antara makhluk dan makhluk, apatah lagi cinta seorang makhluk kepada Allah. Itu tak boleh kita definisikan. Cinta itu tak mempunyai definisi sebenarnya. Sebab cinta apabila didefinisikan, makna cinta itu akan semakin sempit, akan semakin terhad. Jadi cinta itu suatu rasa yang tak boleh ditakrifkan, tak boleh didefinisikan. Bila mana cinta itu didefinisikan, diceritakan, demikian juga disampaikan kepada orang lain, maka akan mengurangi nilai kesakralan dan kesucian daripada cinta. Cinta itu bukan untuk diperbincangkan, tapi cinta itu adalah untuk dirasai. Kenapa pula kita cerita pasal cinta? Allahu Akbar. Oke. Tajuk tentang istilah zikir itu dah habis dah. Adapun dalil yang menjelaskan tentang zikir tingkatan ketiga ini adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Kahfi. Wadhkur rabbaka idza nasit. Ingatilah Tuhanmu bila mana engkau telah lupa. Maknanya kamu telah sampai kepada hakikat berzikir kepada Allah bila mana zikir itu telah menyebabkanmu lupa kepada segala sesuatu selain daripada Allah, di antara sesuatu itu adalah dirimu sendiri. Tapi bila mana kita sambil berzikir masih lagi ingat bini kita, masih lagi ingat duit, kereta, hutang, apa semua segala lah, maknanya kita belum sampai kepada hakikat zikir pada peringkat yang ketiga. Yang kita mengaji sambil santai-santai ya. Nak minum kopi boleh, nak sambil makan keropok lekor pun boleh kan. Oke, seterusnya istilah yang ke-49, al-waktu. Kalau kita dengar istilah waktu itu maknanya masa lah kan. Masa, sama ada dalam bentuk saah atau detik, jam, demikian juga hari, malam, minggu, bulan, tahun, abad, kurun, demikian juga yang lain. Tetapi dalam istilah tasawuf, istilah waktu itu mempunyai pengertian atau ta'rif yang berbeza dengan apa yang kita fahami sebagai seorang awam. Kata beliau, kalau radhiyallahu ta'ala al-waktu qad yutlikunahu ala ma yakunu al-'abdu alayhi fil hali min qabdin au bastin au huznin au surur. Wa qala Abu Ali ad-Daqqaq radhiyallahu ta'ala an al-waqtu ma anta bihil hal fa in kunta fid dunya fa waqtuka ad-dunya wa in kunta bil 'uqba fa waqtuka al-'uqba yuridu anna al-waqta ma kana al-ghalibu 'ala al-insan wa qad ya'nuna bihi az-zaman alladhi bayna al-madi wal mustaqbal yaqulun as-sufi ibn waqtihi yuriduna annahu mushtagilun bima huwa awla bihi fil waqt la yudabbiru fi mustaqbalin wala madin bal yahummuhu ma huwa fihi. Allahu akbar. Wa kullu waqtin lahu adabun yutlabuna fihi faman akhalla bi adabihi maqatahu waqtuhu. Allah. Walidhalika qala al-waqtu kas-sayf faman la yanahu, yani
penulisan dia ada space, ada jarak. Ya. Faman la yanahu salim, wa man khashanahu qusim, wa mulazamatuhu wa mulayanatuhu al-qiyamu bi adabi. Fa waqtul qahriyati adabuhu ridha wa taslimu tahta majaril aqdar. Wa waqtun ni'mati adabuhu syukru wa waqtut ta'ati adabuhu syuhudul minnati minallah. Wa waqtul ma'siyati adabuhu taubat wal inabah. Subhanallah. Ya. Istilah yang ke-49 adalah al-waqtu atau waktulah. Ya. Dalam pandangan tasawuf, mereka mempunyai pandangan tentang waktu berbeda dengan pandangan orang lain, golongan lain. Mereka mempunyai makna tersendiri berkenaan dengan maksud daripada waktu itu. Jadi kalau nanti para sahabat dengar atau membaca dalam kitab tasawuf, ya, para aulia menyebut kata waktu, maka kita kena faham istilah itu sesuai dengan istilah yang dia orang guna. Jangan pula kita ya memahaminya dengan istilah ya cawangan ilmu yang lain. Ya. Ada satu cerita yang membuat kita gelak lah, membuat cerita ini lucu. Ada seorang ulama, dia tak seberapa paham tentang tasawuf. Dia tak fahamlah tasawuf itu apa kan. Ya, dia tak pernah mempelajari, mendalami ilmu tasawuf. Pada saat ada pengajian, ada seorang jamaah bertanya kepada ulama nih. Kata jamaah nih, Tok Guru, ya, Syekh, Tuan Guru, apa pengertian dari jamak dalam ilmu tasawuf? Jamak, begitu kan, jamak. Kata beliau, jamak itu maksudnya adalah menghimpun dua solat dalam satu waktu. Para jamaah pun bingung. Soalan tadi itu adalah istilah jamak dalam tasawuf. Kenapa pula Tok Guru ini jawab istilah jamak dalam fiqh? Ya, semua jamaah itu tertunduk, merasa ada yang tak kenal lah kan. Nah, seterusnya ulama ini menjelaskan tentang syarat-syarat jamak, demikian juga rukun-rukun, demikian juga adab-adab dalam menjamak dua waktu sholat dalam satu masa. Ya. Kesalahan bukan terletak pada seorang yang bertanya tadi, tetapi kesilapan itu terletak pada jawaban daripada Tok Guru. Ya. Soalan dia lain, jawaban pula lain. Jawaban lain pula. Ya. Jadi istilah jamak, walaupun istilah ini sama, tetapi maksud dan pengertian dia akan berbeza mengikut cawangan ilmu yang menggunakan istilah itu. Contoh, misalnya katalah istilah jamak dalam ilmu nahwu, jamak itu adalah bilangan ya 3 ataupun lebih, 3 ke atas lah. 3, 4, 5 itu dipanggil jamak. Jamak itu terbagi pula kan. Ada jamak muannas salim, jamak muzakkar salim, jamak taksir, ya, demikian juga istilah-istilah yang lain. Itu dalam ilmu nahwu. Adapun dalam fiqh, jamak itu maksud dia dua aja. Dalam nahwu, maksud daripada jamak itu 3 ataupun lebih. Manakala istilah jamak dalam fiqh, jumlah dia 2 aja. Yang dimaksud jamak itu 2, yaitu menghimpun ya 2 salat yang mempunyai waktu yang berbeza di waktu yang di satu waktu. Contoh misal, kita nak menghimpun antara salat zuhur dan salat asar, pasangan dia kan. Demikian juga salat maghrib dengan salat isya. Adapun salat subuh ini memang tak ada pasangan dia lah, tak boleh nak jamak salat subuh ni. Ya. Adapun dalam ilmu tasawuf, jamak itu maksud dia satu, tunggal. Pelik kan? Ya. Dalam ilmu tasawuf istilah jamak itu satu. Dalam ilmu fiqh istilah jamak itu 2, manakala dalam ilmu nahwu istilah jamak itu 3 atau lebih. Apa yang saya ingin sampaikan ya, melalui istilah ini yang ingin saya sampaikan, bila mana kita berjumpa dengan satu istilah dalam suatu cawangan ilmu, kita kena bawa istilah itu dan kita fahami mengikut ya maksud daripada cawangan itu sendiri, cawangan ilmu itu sendiri. Jangan pula istilah fiqh kita bawa kepada ilmu tasawuf. Istilah ilmu tasawuf kita bawa pula ke ilmu
nahu misalnya, tak ada kena mengenal, tak ada hubung kait dia. Ya. Oleh sebab itu kita kena betul-betul mempunyai wawasan yang luas lah berkenaan dengan istilah-istilah ini. Itulah mengapa kita perlu mengenali dan memahami istilah-istilah yang digunakan oleh para ulama mengikut cawangan ilmu masing-masing. Macam itu kan. Secara umum, waktu atau masa menurut para sufi ialah sesuatu yang meliputi seorang hamba dalam segala hal. Jadi waktu itu adalah apa yang sedang meliputi diri kita saat ini. Ya. Sama ada saat susah, ya, atau qabd, terikat, maupun saat basat, sedang sedih dan gembira. Ya, sedang gembira lah, basat itu gembira, bahagia dan gembira. Allah. Jadi waktu itu bukan masa. Boleh ya? Dalam pandangan tasawuf itu, waktu bukanlah masa. Ya, bukan masa seperti yang kita fahami, detik, jam, bukan. Tetapi maksud daripada waktu dalam pandangan tasawuf itu adalah hal keadaan. Sesuatu yang menyelimuti atau meliputi diri kita pada saat itu. Boleh paham ya? Boleh paham tak para sahabat sekalian? Kalau dalam pandangan kita, waktu itu adalah bilangan masa kan, bilangan masa. 1 saat, 1 jam, 5 menit, ya kan? Tapi kalau dalam pandangan tasawuf, waktu itu bukan bilangan masa, tetapi waktu itu adalah sesuatu yang meliputi dan menyelimuti hati seseorang pada saat itu. Sama ada dalam keadaan gembira, dalam keadaan susah, sedih, bahagia. Ya. Bahagia, susah, sedih, dan gembira itulah yang dimaksud dengan waktu. Sesuatu yang sedang menyelimuti dan menguasai hati kita pada saat itu. Nah, itu istilah waktu dalam ilmu tasawuf. Jangan pula kita guna istilah waktu itu, ya, istilah waktu dalam ilmu yang lain kita bawa pula ke ilmu tasawuf atau kebalikannya. Kita kena paham masing-masing istilah mengikut cawangan ilmu masing-masing lah. Jadi masa atau waktu, ya, menurut pandangan ulama tasawuf atau ulama sufi ialah hal keadaan yang meliputi hati seorang hamba pada masa itu. Sama ada rasa senang, ya, rasa bahagia, gembira, susah, sedih, ya kan, merasa kecewa, ya, merasa seluruhlah hal keadaan yang menyelimuti dan meliputi serta dirasai oleh jiwa kita pada saat itu. Ya. Abu Ali Ad-Daqqaq radhiyallahu taala an berkata bahwa waktu atau masa ialah keadaan yang engkau berada di dalamnya saat ini. Maksudnya keadaan yang dimaksud di sini adalah suasana hati yang sedang menyelimuti hati kita. Secara ringkas macam itu. Bila mana engkau sedang berada dalam dunia, bermakna waktumu ialah dunia. Bila mana ingatan kamu kepada dunia, berarti kamu sedang berada dalam liputan, ya, dunia. Ya. Dan bila mana engkau sedang berada di akhirat, maka masamu ialah akhirat, walaupun tubuh badan kita ada di dunia. Boleh paham tak? Misal, kita sedang hidup di dunia ini, tapi hati kita senantiasa tertuju kepada akhirat. Kita rindu kepada akhirat, rindu kepada Allah. Bermakna, ya, suasana hati kita itu sedang diliputi oleh suasana akhirat. Ya kan? Bukan suasana dunia. Sebab apa? Hati kita sedang dikuasai oleh kerinduan yang ingin senantiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala walaupun tubuh badan kita masih terikat oleh ikatan masa kat dunia ini. Itulah perbezaan antara maksud dan pengertian waktu menurut para sufi dan pengertian waktu menurut orang awam. Allah. Beliau menjelaskan bahwa sungguhnya waktu ialah sesuatu yang lebih dominan dari manusia itu sendiri. Terkadang masa itu dinamakan zaman, di antara yang lampau dan yang akan datang. Terkadang-kadang macam itu. Ada orang yang memaknakan bahwa yang dimaksud dengan masa adalah sesuatu atau waktu yang meliputi diri kita saat ini. Tetapi kalau kita mengikut kepada pendapat yang pertama tadi, yang lebih awal tadi, ya, waktu atau masa itu adalah suatu keadaan, hal keadaan atau suasana hati, suasana yang sedang meliputi hati kita pada masa itu. Mereka berkata bahwa sufi, seorang sufi adalah anak masa.
anak masanya. Ya, yang bermakna bahwa seorang sufi adalah orang yang sibuk melakukan sesuatu yang terbaik baginya di masa itu. Ya kan? Dia tidak mempunyai rancangan atau kerisauan baik sama ada atas masa yang hadapan maupun masa yang telah berlalu. Dia tak ada masa nak fikirkan masa lalu dan masa hadapan. Dia senantiasa menunaikan apa yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan hal keadaan yang sedang menyelimuti hati dia pada masa itu. Bila mana dia sedang sedih, ada tuntutan Allah dalam kesedihan itu. Itu yang dia orang tunaikan. Ada tuntutan adab pada setiap hal keadaan yang berlaku dalam jiwa kita setiap masa. Ya kan? Memang berat nak menjelaskan nih tentang istilah tasawuf. Tapi insya-Allah biiznillah, moga-moga Allah mudahkan dan Allah luaskan kepahaman kita. Setiap masa mempunyai adab yang dituntut di dalamnya. Setiap masa dalam pandangan tasawuf yaitu suatu hal keadaan yang menyelimuti hati kita pada masa itu, pada saat itu. Maka sesiapa orang yang tidak menunaikan adabnya, maka dia akan dimurkai oleh masa itu sendiri. Bila mana kita dalam keadaan sedih dan kita tidak menunaikan tuntutan daripada hal keadaan sedih itu, maka kesedihan itu akan mencela diri kita. Kesedihan itu akan memurkai diri kita. Seolah-olah kesedihan itu marah kepada kita, walaupun kita tak dengar. Kamu manusia, kenapa kamu tidak menunaikan tugas-tugas kehambaanmu melalui apa yang sedang berlaku ke atas dirimu pada saat ini, yaitu apa? Kesedihan. Kesedihan itu ada tuntutan dan adab dia yang wajib kita tunaikan. Demikian juga ketika mana kita sedang bergembira, Allah Subhanahu wa taala sedang melimpahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita, kita kena ingat di situ ada tuntutan dan ada adab yang wajib kita tunaikan. Samalah saat ini kita sedang dicoba oleh Allah Subhanahu wa taala melalui satu ujian yang cukup berat, yaitu virus corona. Allahu Akbar. Jangan kita hanya setakat melihat kepada benda atau cabaran itu, tetapi kita kena faham tentang apa yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala dari apa yang sampai kepada diri kita pada masa itu, dan juga kita kena faham bahwa di sebalik setiap peristiwa dan takdir itu ada tuntutan dan ada adab yang wajib kita tunaikan. Jangan itu aja yang kita pikir siang malam corona. Kita selalu ingat corona, maknanya kita lalai daripada Allah lah kan. Dan itu adalah satu kebodohan, satu kejahilan. Tak pernah pun Allah Subhanahu wa taala meminta kita untuk sibuk dengan sesuatu yang sedang terjadi pada diri kita saat ini. Ya kan? Sibuk mengingatinya, misal Allah turunkan corona. Tak pernah pun Allah cakap, Allah berfirman, wahai para manusia, ingatilah corona setiap saat. Na'udzubillah, tak pernah Allah cakap macam itu. Malah yang Allah ajarkan kepada kita, bila mana kita sedang susah, dalam keadaan apapun juga, susah ke, senang ke, fakir, miskin, kita diperintahkan untuk senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Malah dalam keadaan berperang pun kita juga diwajibkan untuk banyak-banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an, dalam suratul Anfal kan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar." Dalam ayat yang lain, "Ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha katsira." Kita diperintahkan untuk berzikir. Berzikir, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Jangan pula kita asik itu aja, tengok handset, corona. Dah ramai mangsa dah, korban Indonesia 102, Malaysia 27, Amerika Syarikat pula, Italia. Oh ya Allah, itu yang menyebabkan kita pening sebab kita duduk. Itu yang kita ingat tiap-tiap masa. Allah tak menurunkan masalah dan cobaan itu agar kita mengingati cobaan itu, bukan. Allah turunkan musibah itu agar kita segera berlari kepada Allah. Ya kan? Datang kepada Allah Subhanahu wa taala dan melupakan masalah itu. Obat dia satu aja, kembali kepada Allah. Tapi bila mana kita tak segera kembali kepada Allah,
Malah kita sibuk dengan apa yang sedang berlaku yang menyebabkan kita lalai daripada Allah. Allah semakin marah lah, malaikat pun semakin geram. Ya, para malaikat ini geram nih, Jora. Kalau sekiranya nampak mungkin, oi, seram juga itu. Ya kan? Allah bagi musibah itu bukan agar kita sibuk dengan musibah itu. Tujuannya agar kita segera berlari kepada Allah. Fafirru ilallah. Inni muhajirun ila rabbi sayahdin. Dalam Al-Quran macam itu kan. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard wa iddat lil muttaqin. Tapi bila mana itu yang kita pikir corona. Malah mungkin kita tulis ke handset kita corona. Siang malam itu je yang kita pikir, itu je yang menyebabkan kita sibuk. Na'udzubillah. Maknanya kita semakin lalai daripada Allah, semakin jauh daripada Allah. Perbetulkan niat kita, bersihkan hati kita kembali kepada Allah. Jadikanlah Mr. Corona ini sebagai jembatan, wasilah untuk kembali berlari kepada Allah, menuju kepada Allah. Jangan pula kita jadikan sebagai wasilah untuk semakin jauh daripada Allah. Na'udzubillah. Allahu Akbar. Apatah lagi masa-masa kita berkurung nih, ya kan? Stay at home, ya kan istilah kita. Ya, kalau kita dalam bahasa Melayu ini berkurung kat rumah. Nah, inilah masa-masa terbaik kita nak memperbetulkan hati kita, memperbetulkan perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala kan. Ya. Saya nasihatkanlah untuk diri saya sendiri, demikian juga untuk para sahabat, para jamaah. Ya. Lupakan aja corona itu. Corona itu makhluk. Jangan letak dalam hati kita. Ya. Yang kita kenal letak dalam ingatan dan hati kita itu Allah. Perbanyak zikir, perbanyak istighfar, ya kan. Perbanyak baca Al-Quran, baca salawat. Alhamdulillah para sahabat sekalian, kami orang ada grup salawat. Ya, salawat ringkas aja. Ya. Saya sedang promosi lah nih. Alhamdulillah dah dekat 4 bulan dah kok, alhamdulillah. Jamaah salawat kita ini dari 4 negara, daripada Indonesia, Malaysia, Singapura dan Australia. Alhamdulillah. Ya, jamaah kita tiap-tiap hari berselawat sekurang-kurangnya 1000 kali dengan salawat yang ringkas. Ya, salawat dia adalah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallim. 1000 kali lah, 1000 kali dalam sehari. Alhamdulillah saat ini semalam jumlah salawat yang terhimpun lebih daripada 500 juta. Alhamdulillah. Tiap-tiap hari ya jamaah buat macam tu. Semalam lah jumlah salawat itu 559.000 salawat. Iya betul. 559.000 salawat. Alhamdulillah. Dan kesan dia luar biasa. Hati kita semakin tenang, semakin tentram. Ya, kita semakin mudah ya untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah seluruh jamaah yang terhimpun dalam grup tuh ya adalah dia orang cerita kesan yang luar biasa, yang dahsyat lah ya selepas atau setelah mengamalkan salawat secara berjamaah. Ya bagi para sahabat yang nak ikut atau nak join bolehlah. Ya, bolehlah ikut sekali, ajak saudara mara kita, demikian juga jiran-jiran sahabat-sahabat kita. 1000 je sehari, 1000 sehari dengan salawat yang ringkas tu mungkin kita boleh buat dalam 30 minit je. Ya, 40 minit lah kalau baru-baru kan belum terlalu lancar lah dalam penyebutan. Tapi kalau dah terbiasa, dah lancar dah, di 30 minit boleh siap dah 1000 kali itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallim. Kami kat Pondok Pesantren Tahfiz, guru kami Maulana Syekh Yusuf kat Makassar yang ada di kampung saya. Pondok pesantren kami sebenarnya bukan pondok pesantren saya, tapi pondok pesantren guru kami Maulana Syekh Yusuf. Tiap hari Jumat para jamaah para pelajar itu membaca 1000 kali. Ya, dalam satu majlis. Maknanya terhimpun setiap hari Jumat itu lebih daripada 50.000 lah. Ya kan, sebab jumlah pelajar 50 orang lebih lah. Adapun tiap-tiap hari masing-masing membaca 200
200 sholawat, dan kami himpun setiap hari itu dalam 10.000 sholawat. Kami himpun sebab pelajar banyak program yang lain kan, di orang hafaz Al-Quran, belajar kat kelas, belajar nahu sorob, bahasa Arab Indonesia juga yang lain. Adapun para jamaah yang bukan pelajar, yang bukan pelajar lah, santri bukan pelajar, ya bukan santri dan bukan pelajar, yang tak ada program selain daripada yang tak ada program lain macam kita lah, maka kita kena baca sekurang-kurangnya 1000 kali dalam sehari. Ya, bagi para sahabat yang nak join, nak ikut, bolehlah nanti hantar nomor WhatsApp ya tuan-tuan dan puan-puan para sahabat ke nombor saya, dan insya Allah saya akan masukkan ke dalam grup. Ya, boleh catat nombor saya 0111548169. Itu ya. Tapi kalau yang ada kat luar negara di Indonesia ya plus 6014 kali 1111548169. Nanti insya Allah saya akan masukkan ke dalam grup. Dan baca selawat ini luar biasa, kesan dia luar biasa. Kita semakin faham, ya ingatan kita semakin kuat, hati kita semakin bercahaya, macam itu kan. Oleh sebab itu dikatakan bahwa masa bagaikan pedang, ya, al-waqtu kasayif. Maka sesiapa yang berlemah lembut dengannya, macam mana cara kita berlemah lembut dengan waktu ini? Kita isilah dengan kebaikan. Kita isi dengan istighfar, membaca salawat ke atas baginda Rasulullah SAW, demikian juga berzikir, ya kan, membaca Al-Quran. Maka sesiapapun yang berlemah lembut dengannya, maka dia akan selamat. Akan tetapi sesiapa yang mengasarinya, kasar kepada waktu, maknanya kita guna untuk melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan syariat, maka dia akan membunuh ya atau membinasakan orang tersebut. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Adapun yang dimaksud dengan melembutinya atau berlemah lembut kepada masa itu ialah dengan menunaikan adabnya. Contoh misal, dalam masa qahriyah, tekanan dan paksaan, maka adabnya ialah redha dan taslim, tunduk di bawah aliran takdir. Contoh apa yang sedang berlaku pada saat kita saat ini, kan, pada kita saat ini. Allah Subhanahu wa taala sedang menekan kita dengan sifat qahrnya. Kita dipaksa untuk menerima cubaan virus corona pada saat ini. Ya. Apa kewajiban kita pada masa ini? Kewajiban kita pada masa ini adalah menunaikan tuntutan dan adab apa yang sedang berlaku. Sebab yang berlaku sekarang adalah qahriyah, Allah paksa kita, ya kan? Allah sedang letak kita pada suatu ujian, maka adab dia adalah redha, taslim dan tunduk kepada apapun jua yang sedang berlaku saat ini. 0111548169 8169 insyaallah. Kalau di Indonesia boleh tulis plus ya 601111548169. Alhamdulillah jamaah daripada Australia, demikian juga daripada Singapura. Kita sedang tunggu daripada Brunei ini, tapi tak ada lagi, tak nampak lagi. Insyaallah. Seterusnya, ketika mana kita dalam masa menerima nikmat, adabnya ialah syukur. Ketika mana kita sedang menerima nikmat, maka nikmat itu menuntut kita, Allah Subhanahu wa taala menuntut kita melalui nikmat itu untuk bersyukur. Ya, dan menggunakan nikmat itu untuk mendekatkan atau semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang telah dijelaskan oleh para ulama bahwa hakikat syukur ialah menggunakan nikmat itu sebagai wasilah perantara untuk semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Para ulama telah menyebutkan ta'rif daripada syukur, asyukru huwa isti'malu kulli ni'matin li ajli ma khuliqa laha. Hakikat bersyukur ialah menggunakan seluruh nikmat yang Allah telah bagi kepada kita ya untuk semakin mendekatkan diri kepada Allah yang merupakan tujuan daripada penciptaan nikmat itu. Ya, penciptaan daripada nikmat itu.
Dan dalam masa melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, adabnya ialah menyaksikan anugerah Allah Subhanahu wa taala, menyaksikan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kita sedang dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita kena menyaksikan, kita kena sadar bahwa ketaatan kita ini merupakan anugerah daripada Allah. Bukan sebab kita hebat, bukan sebab kita kuat, bukan sebab kita pandai, bukan sebab kitalah yang melakukannya secara sendirian, bukan. Itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menggerakkan hati kita untuk taat, Allah yang membagi energi kepada kita untuk boleh bergerak. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala yang bagi kefahaman dan ingatan kepada kita untuk boleh menunaikan ibadah itu dengan baik dan benar. Maknanya kita kena kembalikan kepada Allah. Kullu minallah wa ilallah. Segala sesuatu bersumber daripada Allah dan kita kena kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kena nisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di masa melakukan maksiat, maka adabnya ialah bertaubat dan segera kembali kepada Allah. Bila mana kita dipaksa oleh Allah Subhanahu wa taala melaksanakan maksiat atau kita terjebak oleh dosa, terjebak dalam dosa, maka adab daripada keterjebakan kita dalam dosa itu adalah segera bertaubat dan kembali kepada Allah. Macam itu kan? Dengan menunaikan syarat-syarat daripada taubat. Macam itu. Senang je sebenarnya hidup ni. Seluruh aturan-aturan dia Allah dah susun dah kan? Allah dah buat dah. Kita melakukan taat, ada tuntutan dan ada tuntutan kewajiban dan adab. Kita melakukan dosa, ada tuntutan kewajiban dan adab. Ya kan? Kita sedang sedih, ada tuntutan kewajiban dan adab. Kita sedang senang, ada tuntutan kewajiban dan adab. Senang je sebenarnya hidup ni. Tapi bila mana kita tak ada ilmu, itulah musibah sebenar. Kita pening nak buat apa kan? Kita sedang senang, kita pening nak buat apa? Kita tak faham apa yang kita kena buat pada masa itu. Dan itulah yang menyebabkan terkadang-kadang nikmat itu bertukar menjadi musibah. Sebab kita tak pandai, kita tak faham, kita tak mengertilah apa yang kita kena buat pada masa itu. Betapa ramai orang yang bergelimang harta dan kesenangan, akan tetapi kesenangan dan harta benda itu bertukar menjadi malapetaka dan musibah. Sebab apa? Dia tak pandai berinteraksi dengan nikmat dan anugerah itu. Dia tak pandai nak buat apapun, nak buat sesuatu yang menjadi tuntutan dan kewajiban dia pada masa itu. Dan itulah yang merupakan puncak kepada masalah-masalah yang berlaku dalam kehidupan kita. Ya kan? Tak seorang pun di antara kita yang tak ada masalah, tetapi yang menjadi masalah itu bukan masalah itulah. Yang masalah itu bukan menjadi puncak pada masalah. Yang menjadi masalah itu adalah ketidakfahaman kita, atau kejahilan kita untuk menunaikan apa yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala melalui masalah yang berlaku itu. Ada tuntutan kat situ. Ya kan? Adakah di antara kita para jamaah yang hidup tanpa masalah? Kalau ada orang yang hidup tanpa masalah, maknanya dia sedang berada dalam masalah yang besar. Ya kan? Sebab memang tak ada seorang pun yang hidup tanpa masalah. Jangan jadikan masalah itu sebagai masalah, tetapi jadikanlah masalah itu sebagai solusi lah. Kalau dalam bahasa kita, solution lah. Ya. Sebagai jalan keluar. Barulah betul. Kalau seluruh masalah kita jadikan masalah, apatah lagi sesuatu yang bukan masalah kita jadikan masalah, habislah umur kita untuk melakukan sesuatu yang tak ada guna. Tapi bila mana kita pandai, kita paham agama, ya kan? Kita tahulah hala tuju nak kembali ke pangkal jalan, kembali kepada Allah tu, maka walaupun masalah yang berlaku dalam hidup kita, kita akan pandai dan faham macam mana nak menukar masalah itu menjadi solusi. Oleh sebab itu para aulia ini tak ada masalah dalam hidup mereka. Tak ada yang menjadi masalah, bukan bermakna tak ada masalah yang menimpa diri mereka. Tetap banyak masalah tapi tak dikira sebagai masalah. Sebab dia orang mampu dan pandai nak tukar masalah itu menjadi sesuatu yang bermanfaat. Nak tukar masalah itu menjadi sesuatu yang semakin mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingatkan ada seorang wali yang tak ada masalah. Banyak masalah dia orang. Malah masalah dan cabaran serta cobaan para aulia ini lagi besar dibandingkan kita sebagai orang awam. Tetapi tak nampak masalah itu dalam kehidupan mereka sebab mereka pandai berinteraksi dan bertaamul dengan masalah itu, sehingga yang pada mulanya masalah nampak masalah tetapi dah boleh bertukar menjadi solution. Ya kan?
Allah, indahnya kehidupan para aulia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa alam. Itulah penjelasan dan syarahan ringkas daripada istilah apa dia? Nomor berapa tadi ya? Istilah nomor 49 ya, al-waqt dalam pandangan tasawuf. InsyaAllah pagi esok kita akan teruskan pada istilah nomor 50 al-hal wal maqam. Oke, alhamdulillah kitab Mi'rajut Tasyawuf sudah kita baca. Seterusnya ya kita sambung ke kitab yang kedua. Ya, moga-moga lah kita istiqomah begadang tiap malam nih. Ya, sebab bila mana kita tidur seperti video yang viral ke Facebook itu kan, makan, tidur, bangun, makan, tidur, bangun, makan, tidur, bangun. Oh, stres, kita stres. Ya, tekanan kita semakin bertambah lah. Ya, timbangan pun akan semakin bertambah. Ya. Tapi kalau kita isi separuh masa kita dengan ibadah, mengaji, walaupun sambil baring-baring lah, sambil santai-santai kan, insya Allah. Oh, dah banyak. Insya Allah hidup kita akan nampak cantik lah, seronok lah kan. Bosan juga kan kalau kita tak ada aktiviti dalam masa kurungan nih, masa berkurung nih. Ya, makan, tidur, bangun, makan, tidur, bangun. Oh, memang ya, bahaya itu. Ya, susah hidup kita kalau macam itu. Ya, kita gunalah separuh masa kita berkurung nih ya untuk menambah ilmu kita, untuk memperbetulkan hati kita. Oke, kita teruskan pada pembahasan kitab yang kedua. Nah, saya ada kitab nih dan saya dah hantar link PDF kitab nih ke Facebook tuh. Nanti boleh tengok lah ke wall saya kan. Tengok kat situ ada link dia, boleh download lah, free aja. Ya, gratis dalam bahasa Indonesia. Kita akan mulakan bacaan kitab kita daripada kitab Haqa'iq Anit Tasawuf karangan daripada Sidi Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu taala an. Pada malam ini muka surat atau halaman 28. Dan saya campur-campur bahasa, insyaallah. Campur-campur bahasa. Bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Dan bahasa Arab lah. Bahasa English ni sikit-sikit aja, tak seberapa pandai. Tapi bolehlah faham. Allahu Akbar. Okey, muka surat 28. Qala radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Kita mengaji sambil santai-santai lah. Qal ahammiyatut tasawuf. Inna at-takalif asy-syar'iyyah allati umira biha al-insanu fi khassati nafsihi tarji'u ila qismain. Ya, ahkamin tata'allaqu bil a'malil zahirati wa ahkamin tata'allaqu bil a'malil batinah aw bi ibaratin ukhra ahkamin tata'allaqu bi badanil insani wa jismihi wa a'malin tata'allaqu bi qalbihi. Fal a'malul jismiyatu naw'ani amrun wa awamiru wa nawahi. Fal awamiru al ilahiyatu hiya qas-salati waz zakati wal hajji ila akhirih. Wa amma an-nawahi fahiya kal qatli waz zina was sariqati wa syurbil khamr. Oke. Tajuk kita pada malam hari ini adalah ahamiyatut tasawuf, yaitu kepentingan mempelajari ilmu tasawuf. Apa pentingnya mempelajari ilmu tasawuf? Dalam bahasa Indonesia macam itu. Ya. Taklif syara' yang diperintahkan kepada manusia itu ya, yaitu yang khusus pada dirinya merujuk kepada dua bahagian. Taklif atau perintah syariat kepada setiap mukallaf secara amnya terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah hukum-hukum yang berhubung kait dengan amalan zahir. Ya. Yang kedua pula hukum-hukum atau hukum hakam yang berhubung kait dengan amalan batin. Jadi ada dua taklif, dua jenis taklif yang dibebankan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas setiap mukallaf. Ya, yang pertama adalah hukum hakam yang berhubung kait atau berhubungan atau terkait
dengan amal zahir. Yang kedua pula, hukum hakam yang berhubungan atau berhubung kait dengan amalan batin. Atau dengan lain perkataan, yang pertama adalah hukum hakam yang bersangkut paut dengan tubuh badan manusia. Yang kedua pula, amalan-amalan yang bersangkut paut dengan hati. Amalan tubuh badan mempunyai dua jenis, yaitu yang berupa suruhan dan larangan. Suruhan Allah Subhanahu wa taala adalah contoh salat, haji dan sebagainya. Manakala larangan pula seperti membunuh, berzina, mencuri, minum arak dan seumpama dengannya. Wa ammal a'malul qalbiyatu fahiya aidan awamiru wa nawahin. Ammal awamiru fakal imani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa kal ikhlasi wa ridha wa sidqi wal khusyu'i wat tawakkul. Wa amman nawahi fakal kufri wan nifaqi wal kibri wal ujubi wal riya'i wal gururi wal hiqd wal hasad. Wa hadzal qismu tsani al muta'alliqu bil qalbi ahammu min al qismi al awwal 'inda asy-syari wa in kana al kullu muhimman. Li'anna al batina asasu adh-dhahiri wa masdaruhu. Wa a'malahu mabda'u a'maliz zahir. Allah. Fa fi fasadihi ikhlalu baqiyatil a'maliz zahirati wa fi dhalika qala Allah ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Amalan hati juga ada yang berupa suruhan dan ada pula yang berupa larangan. Ada suruhan dan ada tegahan. Macam itu, seperti mana amalan zahir. Amalan zahir terbahagi menjadi dua, ada suruhan dan larangan. Demikian juga amalan batin, ada suruhan dan ada larangan. Suruhan daripada amalan hati ini, contoh beriman kepada Allah, beriman kepada para malaikat, kitab-kitab rasul-rasul, seluruh rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala dan banyak lagi. Seperti misal ikhlas, itu merupakan suruhan, perintah daripada amalan hati, redha, jujur, khusyuk, tawakal dan sebagainya. Tegahan pula, seperti kufur. Tegahan maknanya larangan dalam bahasa Indonesia. Tegahan maknanya larangan. Contoh misal kufur, nifak, bangga diri, sombong, ria, tipu daya, hasad, dengki dan banyak lagi sifat-sifat yang syarak menegah kita untuk mendekatinya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an dalam suratul A'raf, "Wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan." Janganlah kamu mendekati perkara-perkara yang keji, sama ada yang nampak maupun tak nampak. Sekalipun kedua-duanya dikira penting di sisi syara, akan tetapi bahagian kedua yang berkaitan dengan hati ini adalah lebih penting jika dibandingkan dengan bahagian yang pertama. Jadi aktiviti hati itu lebih penting dibandingkan aktiviti zahir kita. Tapi bukan bermakna kita boleh meninggalkan aktiviti zahir sebab mengutamakan aktiviti batin. Kedua-dua kita kena buat sekali lah. Kita kena buat sekali mengikut mengikut aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh syariat. Ini karena yang batin adalah asas kepada yang zahir, serta menjadi sumber dia. Manakala batin juga merupakan punca daripada amalan zahir. Kerosakan amalan batin mengurangkan kualiti amalan zahir. Perkara tersebut telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud sesiapa orang yang mengharapkan perjumpaan dengan Tuhannya, maka hendaklah dia beramal dengan amalan yang soleh, amalan yang baiklah. Waman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dan janganlah dia menyekutukan sesuatu apapun dengan Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah kepadanya. Maknanya di sini kita diperintahkan untuk menunaikan dua perintah. Yang pertama amal soleh, tubuh badan kita. Yang kedua menjaga hati untuk tidak menduakan Allah, tidak mensyarikatkan Allah Subhanahu wa taala.
ولهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوجه اهتمام الصحابة لإصلاح قلوبهم ويبين لهم أن صلاح الإنسان متوقف على إصلاح قلبه وشفائه من الأمراض الخفية والعلل الكامنة وهو الذي يقول ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم. فما دام صلاح الإنسان مربوطا بصلاح قلبه الذي هو مصدر أعماله الظاهرة تعين عليه العمل على إصلاحه بتخليته من الصفات المذمومة التي نهانا الله عنها وتحليته بالصفات الحسنة التي أمرنا الله بها وعندئذ يكون القلب سليما صحيحا ويكون صاحبه من الفائزين الناجين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قال الإمام جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه وأما علم القلب ومعرفة أمراضه من الحسد والعجب والرياء ونحوها فقال الغزالي رضي الله تعالى عنه إنها فرض عين. Luar biasa. Justru itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandu dan mengajak para sahabat agar mengambil berat atau mengambil perhatian yang lebih berat terhadap kepentingan pembersihan dan penyucian hati serta menerangkan dan menjelaskan kepada mereka bahwa kebaikan atau keelokan manusia itu terletak kepada keelokan hatinya dan kesembuhannya daripada penyakit yang terselubung atau tersembunyi. Jadi seseorang itu dianggap cantik lah, dianggap elok di hadapan Allah Subhanahu wa taala bukan sebab paras wajah dia yang cantik, yang handsome, yang jamil dan jamila. Demikian juga bukan dari sudut atau dari sisi tubuh badan dia yang sehat, yang kekar dalam bahasa Indonesia ataupun sado lah, abang sado. Bukan, akan tetapi yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala ada kualiti hati dia. Bila mana hati dia cantik, bersih, elok, tak ada sampah-sampah ke dalam situ, tak ada bau busuk dalam hati dia kan. Penuh dengan redha, cinta kasih, sifat pemaaf, penuh dengan taubat, zikir, ma'rifah kepada Allah, maka itulah hati yang cantik di sisi Allah Subhanahu wa taala yang elok. Seperti mana yang telah disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa hadis. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak memandang dan tidak menilai face kamu, wajah kamu, handsome ke tak handsome ke, hidung mancung ke mesek ke dalam bahasa Indonesia, pesek dalam bahasa Melayu pula mesek. Mata, bulu mata lentik ke macam barisan semut ataupun mungkin bulu mata pula alis macam barisan semut ke atau mungkin tak ada langsung. Allah tak ada urusan dengan itulah kan. Kita pula sibuk dengan benda-benda macam tu. Boleh juga, tak ada masalah pun janji kita pandai-pandai lah letak diri. Kalau untuk suami kita, untuk suami lah oke lah, tapi kalau untuk orang lain maknanya saja kita buat dosa lah tuh. Tapi kebanyakan wanita akhir zaman nih kalau nak keluar rumah lah kan, pergi beli barang misalkan, ke mall misal katalah, Masya Allah, macam bidadari yang turun daripada kayangan, luar biasa cantik memang. Baju yang paling mahal itu semua keluar lah kan. Tapi kalau kat rumah, Masya Allah, macam mak lampir lah. Tapi bukan di negara kita ini, mungkin di negara sana lah, jauh lah, di kutub selatan dan kutub utara kok. Masya Allah, kat rumah jumpa dengan suami, macam mak lampir. Tapi bukan jamaah-jamaah yang ada dalam pengajian ini. Kat luar sana, kat luar kutub selatan dan kutub utara lah, atau di planet yang lain. Jangan buat macam tu. Allahu Akbar. Jadi yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah keelokan dan kecantikan hati kita. Walaupun mungkin kita ini nampak hitam, sudahlah hitam mesek pula, rambut pula keriting. Sini orang panggil keriting kok.
macam Maggi lah, macam Indomie kalau dalam bahasa Indonesia. Ya, tapi hati dia lembut, penuh kasih sayang, cinta kepada Allah, pemaaf kepada sesama, mempunyai empati, kepedulian kepada sesama manusia. Oh, itu memang luar biasa. Inna akramakum indallahi atqakum. Ya, sesungguhnya orang yang paling mulia, yang paling disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala di antara kalian adalah orang yang paling bertakwa. Tapi bila mana seorang itu sudahlah kaya, handsome, cantik pula, kalau dalam perempuan kan, ya, comelote kata orang Kelantan, orang Terengganu, ya, kaya, ya, tubuh badan sehat, cantik, tapi hati dia penuh dengan sampah misalkan, penuh dengan bangkai misal, penuh dengan bau busuk sifat-sifat jahat, tak ada guna lah. Na'udzubillah. Yang perlu kita perbetulkan adalah hati kita. Hati inilah yang akan kita bawa mati. Hati inilah yang akan menjadi penentu baik buruknya diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Justru itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa memandu dan mengajak para sahabat agar mengambil berat. Ya, mengambil berat maknanya agar peduli dengan kepedulian yang tinggi. Ya, tentang kepentingan membersihkan dan menyucikan hati serta menerangkan kepada mereka bahwa keelokan manusia bergantung kepada keelokan hati dan kesembuhannya daripada penyakit-penyakit yang terselubung dan tersembunyi dalam jiwa. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahiyal qalb. Ingat dan ketahuilah bahwa pada tubuh badan itu terdapat ya segumpal daging. Kalau dalam bahasa Melayu kalau tak silap seketul. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia segumpal. Segumpal daging. Apabila daging itu baik, maka baiklah jasad keseluruhannya, dan bila mana rosak, maka rosaklah jasad keseluruhannya. Dan ketahuilah yang dimaksud dengan daging atau seketul daging itu adalah hati. Allah. Begitu juga, ya, sebagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar mereka bahwa tempat Allah memandang kepada seorang hamba ialah hatinya. Ya, kan? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak melihat kepada tubuh badan kamu, tidak melihat kepada rupa parasmu, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala melihat kepada hati-hati kalian. Allah. Apabila keelokan dan kebaikan manusia berhubung rapat dengan keelokan hati, yang merupakan tempat terbit amalan yang zahir, maka sudah pastilah individu tersebut perlu berusaha dan bekerja keras untuk memperbaikinya dengan mengosongkan hati daripada sifat-sifat tercela yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala dari melakukannya, serta menghiasinya dengan sifat-sifat elok yang cantik, ya kan, yang baik, yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukannya. Dikala itu hati menjadi sempurna lagi elok dan tuannya pula, ya, termasuk daripada golongan, ya, orang yang berjaya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari yang tidak bermanfaat harta benda dan anak pinak, melainkan orang yang datang menjumpai Allah Subhanahu wa taala dengan membawa hati yang bersih, sejahtera. Tak ada penyakit di dalamnya. Orang yang paling bahagia di akhirat nanti adalah orang yang datang berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan membawa hati yang sejahtera, hati yang bersih dan suci daripada keburukan-keburukan sifat, demikian juga keburukan-keburukan kesan dosa, dan juga bayangan-bayangan dunia. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu taala, dan beliau nama sebenar beliau adalah Al-Imam Abdurrahman As-Suyuti. Ya. Beliau berkata, menyebutkan, adapun ilmu tentang hati serta mengetahui penyakit-penyakitnya yang terdiri daripada hasad, dengki, ujub, riya dan seumpamanya, maka Al-Imamul Ghazali radhiyallahu taala anhu, ya, berkata bahwasanya ianya adalah fardu ain.
Jadi mempelajari ilmu tasawuf ini hukumnya fardu ain. Sebab nak mengenali keburukan-keburukan dan akhlak-akhlak yang tak elok pada diri kita, kena guna ilmu lah kan. Kita kena ada ilmu, dan ilmu yang mengajarkan tentang hal keadaan hati adalah ilmu tasawuf. Maknanya mempelajari ilmu tasawuf ini hukumnya fardu ain, bukan sunnah tetapi fardu ain. Sebab kita diperintahkan untuk menyucikan dan membersihkan hati kita. Dan ilmu yang mengajarkan tentang perkara itu adalah setakat ilmu tasawuf. Jadi maknanya wajib kita mempelajari ilmu tasawuf dengan tujuan untuk membersihkan hati kita, sebab membersihkan hati ini hukumnya fardu ain menurut menurut Al-Imamul Ghazali, dan juga diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fatanqiyatul qalbi wa tadhhibun nafsi min ahammil faraidil ainiyati wa awjabil awamiril ilahiyah bidalil ma wara fil kitabi was sunnati wa aqwalil ulama. Faminal kitab. Membersihkan hati dan mendidik diri adalah di antara sepenting-penting fardu ain dan sewajib-wajib suruhan Allah Subhanahu wa taala berdasarkan dalil daripada Al-Qur'an, sunnah, dan demikian juga aqwal atau perkataan-perkataan ulama. Menjadi kewajiban yang fardu, ya kan? Ya. Terkadang-kadang kita tanya lah kan, tertanya-tanya, fardu betul ke fardu ain? Adakah dalil dia? Ya. Apa hujjah dia? Nah, Sidi Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi menerangkan kepada kita, menyebutkan kepada kita beberapa hadis daripada Al-Quran, hadis demikian juga aqwal para ulama, agar kita semakin yakin bahwa belajar tasawuf itu hukumnya fardu ain, bukan fardu kifayah, apatah lagi sunnah, apatah lagi mubah. Ya kan? Kita kena faham tuh. Ya. Apatah lagi ada orang yang cakap belajar tasawuf bid'ah. Allahu Akbar, tak tahulah otak dia kat mana tuh. Nah, belajar tasawuf bid'ah. Allahu Akbar. Itu kena belajar 100 tahun lagi tuh jumpa dengan para ulama. Itu orang tak ada ilmu tuh. Belajar ilmu ini kena merujuk kepada para ulama yang betul-betul pakar lah. Merujuk kepada kita para ulama. Jangan merujuk ya kepada Syekh Google. Syekh Google itu tak ada akal kan. Oke, awalan faminal kitab qauluhu ta'ala kul innama harrama rabbiyal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Saya akan baca laju-laju ya. Sebab nak baca slow-slow ini memang banyak nih. Ya, jumlah muka surat dalam 600 lebih, 566. Oleh sebab itu saya nak baca laju ya, agar ya moga-moga harap-harap boleh khatam lah. Nah, dalam masa berkurung nih, moga-moga lah kita doa-doa. Saya baca dulu kitab asal, lepas itu kita terjemah, sebab pada kitab asal inilah keberkatan yang sebenar. Awalan faminal kitabi qauluhu ta'ala kul innama harrama rabbiyal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa qauluhu ta'ala wa la taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal fawahishul batinatu kama qala al mufassiruna hiya al hiqdu war riya' wal hasad wan nifaq. Faminas sunnati awalan kullul ahadits allati waradat fi an-nahyi 'anil hiqdi wal kibri war riya'i wal hasad ila akhirih wa aidan al ahaditsul amirati bit tahalli bil akhlaqil hasanati wal muamalati thayyibati faluturaja fi mawadhi'iha Thaniyan wal hadits al imanu bid'un wa sab'una syu'batan fa'alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha 'anit tariq wal haya'u syu'batun minal iman fakamalul imani bikamali hadhihi syu'ab wat tahalli biha wa ziyadatuhu bi ziyadati sifati wa naqsuhu bi naqsiha wa innal amradul batinata kafiyatun li ihbatil a'malil insani walau kanat katsiratan. Jim wa amma aqwalul ulama. Yang pertama dalil daripada Al-Qur'an ya, dari Al-Qur'anul Karim. Dalil yang pertama, dan beliau menyebutkan dalil di sini sebagai contoh aja. Ada beberapa dalil yang beliau sebut, bukan bermakna dalil yang menjelaskan tentang wajibnya kita belajar tasawuf dan membersihkan hati ini setakat apa yang beliau sebut kat sini. Ini sebagai contoh aja. Ya. Nak yang lebih banyak lagi,
bacalah dalam Al-Quran atau baca kitab karangan daripada Al-Imamul Ghazali radhiyallahu ta'ala dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dan kalau boleh bacalah syarahan daripada Ihya itu, lagi banyak dalil dia daripada Al-Quran dan hadis, demikian juga aqwal para ulama. Kalau tak silap nama daripada syarah kepada Ihya Ulumuddin itu Ithafu Sadatil Muttaqin. Kalau tak silap, ya macam itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul innama harrama rabbiyal fawahisha ma dhahara minha wa batan." Wa ma batan. Ini merupakan dalil pertama daripada Al-Qur'an. Katakanlah bahwa sungguhnya Tuhanku mengharamkan perkara-perkara yang keji, apa yang zahir daripadanya, demikian juga yang batin. Maknanya segala sesuatu yang keji, sama ada yang zahir maupun yang batin, diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya benda-benda itu ada pada diri kita, sama ada zahir dan batin, maknanya kita mempunyai kewajiban untuk membuangnya, membersihkannya, sebab Allah Subhanahu wa taala mengharamkan perkara-perkara dan benda-benda itu melekat pada diri kita. Contoh misal, ada sifat riya dalam jiwa kita. Allah tak suka sifat riya. Allah perintah kita untuk buang sifat riya itu. Maknanya kita wajib membuang sifat riya itu. Nak faham tentang riya, nak faham tentang macam mana cara nak membuang dan membersihkan sifat riya dari hati kita, kita kena ada ilmu. Ilmu dia apa? Ilmu tasawuf. Ya, ada ke dalam ilmu fiqh para ulama menjelaskan tentang hal keadaan hati kita, tata cara nak membersihkan hati kita? Tak ada. Setakat ada dalam ilmu tasawuf je. Maknanya kalau dalam kata ulama fiqh tu, mimba bima la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Ya. Dikira macam sesuatu yang pada mulanya tak wajib, tetapi disebabkan kerana benda itulah yang boleh menghantarkan kita untuk menunaikan suatu kewajiban, maka bertukar menjadi wajib. Contoh misal wudu. Wudu itu wajib ke tak? Wudu tak wajib kan? Tetapi berubah menjadi wajib bila mana kita nak solat. Sebab satu di antara syarat solat itu adalah toharatul badan anil hadas kan. Maknanya berubahlah yang wudu yang pada mulanya tak wajib bertukar menjadi wajib. Sebab apa? Ya, untuk menyempurnakan kewajiban solat kena ada wudu. Ya. Demikian juga berkenaan dengan ilmu tasawuf. Ya. Bila ilmu tasawuf itu tak wajib, bila mana kita telah memastikan bahwa hati kita telah bersih daripada sampah-sampah kotoran hati. Ada ke di antara kita yang hati kita bersih macam Nabi dan Rasul? Tak ada. Maknanya ilmu tasawuf itu menjadi suatu kewajiban ke atas diri kita. Adapun ya, ilmu tasawuf bagi para Nabi dan Rasul tak wajib. Bagi malaikat tak wajib. Sebab apa? Di hati mereka tak ada kotoran, tak ada penyakit. Kita pula memang semua penyakit lah ya. Semua ada ke dalam hati kita. Oleh sebab itu, mempelajari ilmu tasawuf ini hukumnya fardu ain. Seperti mana yang telah disebutkan oleh Al-Imamul Ghazali tadi dalam kitab Ihya, dan juga dinakal oleh Al-Imam Suyuti dalam kitab Al-Ashbah wan Nadhair. Dalil yang kedua, wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Janganlah kamu menghampiri. Allah, menghampiri je tak boleh dah. Kita dilarang dah, apatah lagi tenggelam di dalamnya kan. Janganlah kamu menghampiri perkara-perkara yang keji, ya, apa yang zahir daripadanya dan apa yang tak nampak, apa yang batin.